Om Swastiastu semeton, rajeng semeng ye. Niki tiang siapin pelecing kacang panjang. Niki wenten jukut akide, kentang daging ayam. Niki paling enak niki sambal lembu niki semeton. Dan niki ajengannya niki nasi kangyang, nasi dingin sisa yang kemarin malam ye. Mungkin tiang ngambilin aja ajengan dumun ye. Ampura niki agak serak suaranya semeton. Niki kasih ayam sedikit. Nah niki Aji senengnya banyak bawang goreng. Niki kasih sambal lembu sedikit. Nah niki menu sarapan untuk Aji nih semeton. Aji majengan dumun sarapan saja nih Ge, makasih Ge. Nggih, pasti tengah melepas muka Ji. Ini apa nih Ge? Kecing kacang panjang nih Ji. Wih jangan nih, wih aduh sambal lembu, jangan Temenan nih. Aji tuh. Nih mesti jukut gede nih, dan pas nih Ge, makasih Ge. Ngiring majengan nuwun sebeton. Wih jangan ganti Ge, mau semeng teman sarapan. Kapi nih. Aji mau cuci tangan Ustaz. Ampun lah Ge. Mengujuk lah Ge. Ampun. Wih, sap nih kan. Jadi ragung malu nih Ge. Jangan aja. Gimana saya jalan ya? Kecing kacang panjang sama. Kecing kacang panjang, temen bon ben. Mat. Mau bojol sarapan gue nih. Kerjaannya dinem kayak ya. Pangangatan Aji ini kais sebentar. Gimana dong? Sarapan. Nah, ini harusnya anget dia. Uang masih dingin, masih sisa nih Ji. Minum susu ini. Lu bagus. Masih mudang ya. Kenapa sih meton? Masih dingin karena nih. Yang penting mau ben sudah nak tebian. Kan dalam udang-udang nasi semeton. Jangan gitu. Sambal lembu ini ki, nikmat. Mau kan sarapan bujang, jangan. Pokoknya bisa bersyukur. Ngidang harapan pagi, ngidang megai. Ya pasti masari semeton. Aku mengeluh. Hidup keharmonian, dan berselibat-libat. Pokoknya nyidang ajang, nyidang pun kenyang. Bener ngatin kok Ji. Rezeki lah, kejadiannya ada semeton. Iya, betulan nih Ge. Oh Ji, lamun bebareng-bareng nggak sih masuk enggal betul Sajan Ge, pokoknya mau ini pujan sajan Ge. Ajan Ji enak enggal ganti lah mau bareng-bareng sih masuk aja. Ton. Pokoknya yang penting intinya bersyukur. Pasti ya. Paham gitu? Entah teman. Apa nampun mungkin siap untuk mekuli semeton. Kurang gecer nih semeton. Ini semeton. Kenang kumpul ayam. Tiang majalan menggae ngale